Qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabbaban ilal atamin. Ini pas usul ya. La yakun aja sampai ono. Niki makom paling dhuwur iki. La yakun aja sampai ono apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atoi maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nek saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe dhuwit gemah riba aja geman mbok unsurno nek kowe saiki gemah riba mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala iku aja sampe. Mergo kowe nak ngunsurno krana donganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe buta sebab yaiku donganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham ya? Tapi ini makam dua ya, nak cara syariat jelas enggak perlu begini, enggak se-ekstrim ini. Kula baleni malih. Contoh paling gampang ngeten nggih teng adat santri mon, sing paling gampang adat santri. Karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean wis latihan nyai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali jajah kiai Hizib Nasor, mbok Hizib Saifi misalnya. Buareng mbok waca Hizib Nasor jebule kaya urip. Ora mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah jo maca Hizib Nasor aku ayem, santet ra mandi. Pertanyaane pangeran jemben nek jenengan ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong maca Hizib Nasor kok selamat. Jadi nak kowe saiki ngunsur, aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki rezeki mergo ndonga. Lah zaman kecil rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal ato minhu fayaqil la fahmuka napa anhu. Misalnya kados kula misalnya. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh hak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok kok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atainal hukma sabiyya. Manusia teori ini mesti keliru. Ora, nak wong tambah tua tambah bijak pengalamannya akeh, lah tambah tua tambah pikir. Akeh to ora? Saiki wong sing kakean pola wayo kadang mas mati malah kakean pola. Ya akeh. Zaman nom wayo jare wah sahabate cek gede. Apa saiki wong tuwek-tuwek. Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakul S. Pelecehan seksual ambek anak TK. Iku tuwek ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom keliru kan nyatane sing tuwek maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anake Ahmad Dhani, anake Hatta Rajasa misalnya kecelakaan nabrak wong. Gara-gara sugih dikai mobil mewah mulane keluyuran terus nabrak wong. Ini saya sebut nama bukan karena ngerasani, mergo terkenal teng TV. Jadi ra ono gunane tak simpen ya ra ono gunane, diterangno ya ra ono gunane wong karuan ning TV wonten. Artinya orang terus mengunsurkan berhubung sugih di mobil mulane uraan terus nabrak. Nggih kula sering diomongi tiyang ngoten pas kundangan ten. Iku gara-gara sugih lek Gus mulane kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak wong. Mergo nganggone ontel. Wah, nek nganggo ontel cek iso nabrak wong. Parahne nek melarat banget ra di ontel mlaku malah ra iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte ning dalan-dalan wah kayak ora duwe. Mari ekonomi jadi ning lonte. Angel kan? Kecelakaan arogan dosa ya dianggap krana sugih. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Lah saiki lonte jadi lonte jare sebabnya. Sebabnya napa? Melarat. Sing kena tak ndelu omongan sing sebab melarat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe akeh, di babon 40. Wong ngunsurno sugih. Saiki ana lonte melarat, bendina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih, mergo kapok. Melarat. Lah,
Lucune analis ngene iki tetep aja gepung pinter. Lah ulama berhubung sithik-sithik amune Allah malah jago suwe nek kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling dagem wajar. Mulane kula tak apa, bingung aku dadi ulama. Lah sepundi kok bingung. Lah aku ape pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe keliru tetep dagem pinter. Yo ngunsur kecelakaan krana sugih yo pinter. Kok ngurunsurna lonte mergo mlarat ya sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini-begini. Dari ulama entekno oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat. Repot ya. Lah tapi misalnya ana gerakan ngono kok kowe nentang gak dagem anti sosial to? Dagem anti napa? Tapi kowe ulama kok melok gerakan pengentasan kemiskinan yo goblok. Kowe wong kok nentang kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan macam ini. Heran tak sama ulama. Ada gerakan gini kok diam saja, diam. Wong bingung kok diam. Saya ulane kayak betau jadi ulama, kayak betau jadi nabo ulama. Kau sentek ulama, kau sentek. Nak kau nasi. Jadi lengi-lengi. Ojo geman peparingnya Allah itu berunsur no mergo kue tahu dulu. Ya dulu kebutuhan kita mergo kawula. Semende ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi kok nek wis kasil entuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya tetep donga, tapi nek wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabbuban ilal ata'i minhu. Ya mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Misale wis tuwa di rezeki dibantah, mergo aku donga. Lah zaman cilik urung iso donga, kok wis di rezeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale bojamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tua mulai ngrumat piye? Ya iku wis di rezeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane, TKI ora tau donga kok di rezeki. Misale dhuwitmu akeh mergo duha, lah Cina ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah, aku yang saiki rezekimu akeh mergo jare mergo duha. Lah Cina tau duha to. Duwe akeh iki. Berarti duha mek ra duha mandi ndi. Mandi ra duha kan? Mulane duha ya duha wae, nek duha wae. Lah kok nek rezekimu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran apian aku dikei. Bar to. Lah soal duha, lu sujud pangeran kok salah, sujud kok salah, sujud ora bakal napa salah. Iki makom hikam dadi layakun talabuka tasabbuban ilal apa minhu fayaqillah fahmuka napa anhu wal yakun lan ana apa talabuka alim donga sira wal yakun lan beke ana apa talabuka alim donga sira utawa wali yakun ki sami biasane teng Quran nggih sapa ki wal yatamat ta'u dadi Quran gak ada adat kadang lam mudhara'a diwaca langsung ya tengene sapane wal yatamat ta'u liun fikdu saatim min saati. Tapi kadang napa disebut ini ya pokoknya kata lah rata-rata khilafe sab'a niku lam mudhara'a niku wonten sing maca napa maca kasrah wonten sing diwaca sukun napa lil khifah. Lan iki nak maca ana sing wal yakun talabuka ana sing maca wal yakun napa talabuka. Ya kados niku wal yatamatta'u wal yatamatta'u. Jadi misalnya lam untuk ana soliyun fikdu saatim min saati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladina. Iku nunjukna lam mudhara'a. Lan iku apal Quran syukur. Kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah. Yen Quran niku mewakili semua bahasa. Lam mudhara'a diwaca nggih wonten nggih kados napa liyun fikdu saatim min saati. Tapi nate disukun nggih nate dienggo wal yakhsal ladina lau taroku. Nak buatin diwaca wal yakhsha atau napa? Wal yakhsha. Kados wal yatalattaf. Mestine kan acara nahwu saged mau diwaca wal yatalattaf. Umpama boten Quran lho nggih. Tapi kan kita iku anut napa riwayat? Ya. Sing ana riwayat loro ngene iku wal yatamatta'u wal yatamat. Dadi teng mriki saged waca napa wal yakun talabuka, saged diwaca wal yakun talabuka. Tapi nak umum kiai sareng kula nggih macane wal yakun. Ya mun dadi adat nggih anut sing umum mawon. Tapi nek iso loro ya ora apa-apa. Lan ana iso kabeh ya musibah ya. Dadi ya salah sitok kok ora. Roh.
Dadi wal yatalataf kan wal yatalataf. Nggih kados napa liun fik ana sing wal yakhsha. Gimana nih padha iki nak manane yo liun fik supaya sedekah sapa du saatim min saati. Wal yakhsha lan beci wedi. Sami kan? Sami-sami lam mudoro alam amar. Ya. Wal yakunan beci ana apa to labu kalem donga sira mergo li izharil ubudiyati krana ngetokno kemawula. Wa kiaman lan krana jumeneng bihuquqi rububiyyati kelawan hak-hake kepengeranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu donga ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome jenengan niku pertahankan. Nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Anggap ae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi huquqir rububiyyah. Paham nggih? Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal ahik sababan fi ato ihsab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa talabuka donga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli, iku nang amanane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atohi ing dalam peparingi Allah asabi iki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe. Mun kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Aja diwarai kiai. Padahal catetan rezeki ditulis zaman kowe ora ngono. Berarti kentuk rezeki mergo sesuai catetan apa sesuai ndonga sing terbelakang iki? Karena catatan malah dari hikam kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi atoihis sabab. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catatan sing wis ning di dhisik. Bar saiki nek aku ngono. Makom kok ngono mulane Mbadullah salam nak dawuh ning bapak. Santri ngaji Ihya iku jek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh kedur. Lha masuk akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok-kodar sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya kok iso ndonga aja gedhe. Terus catetan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catetan dhisik ta kemudian. Saiki misale rohin ditulisnya pangeran. Nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lha terus pas cerai rohin ndonga Gusti, paring ana untuk bojo. Terus akhirnya untuk bojo tenan. Wong kebodhon wong entuk bojo misale ya. Nah, entuke bojo ruhin iki krana donga apa krana catetane skenarione wis ngono. Ha, mulane jare hikam kaifa yakunu talabul lahik sababan fi atois sabik. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lah nek sampean takok, lha gunane donga piye Gus? Wow, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulan ora ana kaitane mandi tara mandi. Tapi misalnya kowe muni ngono terus mandi tenan yo. Yo kula terus bener badul. Wong ora oleh ngaji hikam nemen-nemen. Perkarane terus repot dadine apa? Mas. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam sing jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Nabi Adam itu, Nabi Musa nate ndonga mbek pangeran kepengin mukasyafah, disembadani mbek pangeran, ditakoki mbek pangeran. Dan Nabi paling repot Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong Nabi ya bener ae. Kowe kok ambisi dadi mukasyafah iku apa to saja. Kepengin ketemu Adam, abina Adam. Lah kenapa kepengin ketemu? Badhe kula takoki lha opo salah bar. Mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambe Allah hijabe dibuka, dikasef. Ketemu tenan mbek Nabi Adam. Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nih Nabi Bani Israel, Nabi ini tukang protes menang umat. Ya tapi kira kudu maturon mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes itu Nabi Musa. Jadi kowe protes yo Nabi. Ya Adam, anta abul basar. Khalaqaka wa biyadi. Pertama dilem, jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan iku asli, langsung sentuhan tangannya pangeran. Nak turunan berikutnya kan ya serapati asli toh nggih lewat hubungan suami istri macam mana Allah gawe Adam iki asli toh nggih. Lho nggih toh nggih tanpa pelantah. Nah.
Umpama jenengan gak salah, kita ora kangelan macem-macem. Nggih to, umpama Nabi Adam ora salah kowe perlu ngamal saleh to, ora perlu kan. Nglahire wis napa? Swarga. Terus jawab Nabi Adam, anta Musa kalimu wa kallamaka Allahu taklima. Kowe Musa. Wong sing terpilih dingendikane Allah. Iki nunjukno nak nabi di peradaban. Bae wong politikus sing bebo sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karuan niat tukaran iku saling memuji. Wis karuan niat tukaran saling napa? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallamaka Allah waqtaro kawa dipuji-puji. Kowe rak Nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih jarene. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe sono gak tulisane apa dosa. Nggih mun wonten. Sedurunge piro? Sederenge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampean bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Nggih dhisik catetane. Salah Nabi Adam mbek catetane bakal salah dhisik ndi. Mulane Allah terus fahajja Adam Musa kalah dibeli Musa. Akhirnya pamit ya Allah pun wangsul, tapi mergo kalah. Lha iya salah Nabi Adam dari perkara mangan wit khuldi. Cara wong syariat perkara digodho iblis gak mandi, terus digodho lewat Hawa, entekno oleh ngomong, tetep faktore ku catetane. Paham ya? Entekno oleh gawe rumus, terus faktore napa? Catetane. Nah, iku makome hikam. Kaifa yakunu talabuka lahik sababan fi atoihis sabi. Oh, hikam nek kadung ngendika membombardir terus. Jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilali. Jalla maha luhur to bersih. Apa hukmul azali hukume zaman azali ayyando fa yen to terkait utawa disendekno apa hukum azali ilal ilali maring pira-pira alasan. Gak mungkin hukum zaman azali bergantung mbek hukum sing datang kemudian. Lho nggih to, sampeyan saiki tak bedheki. Zaman ning azali ku ana manusa ta ora? Dereng kan? Terus wis dicatet ta ora nek sampeyan presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Penggemare sing entuk ya wis badi misale terus. Wis dicatet ta dereng? Mumpun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetan ning zaman azali. Boten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman azali. Lah nek ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis ning dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilah. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodho setan lewat Sayyidah Hawa. Wes walhasil Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa? Salahe. Akhirnya didakok teng India. Sing Hawa didakok teng Jeddah. Mulane diarani Jeddah iku mergo Hawa iku mbah putri. Wong Arab nak darani mbah putri Jeddah utawa napa? Jeddah. Terus wis-wis wong darani napa? Jeddah. Jeddah singkatan apa? Jeddah. Mulane nak Adam disepakati turun teng India, nak Hawa teng pundi? Teng Jeddah. Suwe-suwe 200 tahun nak jare Fatul Mu'in 200 tahun. Ngalor ngidul goleki bojone. Ketemune teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarene aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung. Iku sapa? Kenalan. Bareng kenalan sesuai ngerti nak kowe Hawa, aku Adam. Terus jarane Arafah saling kenal. Lan cara Fatul Mu'in diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarene ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Nah, terus digo tawasul perjodohan ngono. Wis silsilah ngono kan ben silsilah. Ya tapi iku silsilah tugu iku tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh. Akhirnya pemerintahan Arab Saudi keselan ngecek. Keselan apa? Mergo anggere wong perjodohan kan ditulis ning kono, jare kok kasil. Wong sing ape wayah lae nulis ning kono. Jare nek ditulis ning kono kok kasil napa? Wayah. Bariku di napa? Dicek, enggak ditulis meneh, dicek meneh. Ya cerita itu pancen bener ya. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam dan Hawa ketemu tembuti Jabal nopo Rahmah. Tapi nak terus digawa tawasul perjodohan itu rumah aku ora ono hubungane, paham nggih? Ora ono napa? Mboten enten napa hubungane. Kula nggih nate teng Jabal Rahmah, kula ndonga ya bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis.
Nah aku percaya hikam, bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu. Loro. Lane kodiyat niku. Kodiyat itu teng Arafah mau delok langit ngene tok. Delok ngene tok. Sampai kancane bingung wong alime ngono Arafah rasul kok. Nganti Arafah bar ditakoki wong. Ya seh, kowe jenengan ora ndonga, ndonga Arafah mati. Aku ora rahmate pangeran wis bingung ngape njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo iku delok ayate pangeran, delok kekuasaane pangeran. Kok sempat donga wis ora sempat. Kowe donga ora arep-arep rahmat pangeran. Wong rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep. Cek sombonge kowe lah malah makom ora kono. Ya tapi makom ngoten niku kacau kan cara kita kan. Tapi tenan lho yen teng Arafah ora iso donga. Jaluk ora runtuk, wong tok wis akeh kok ape. Kok napa? Jaluk. Ya mulane likul limakomen rijal walikul rijalin makom. Jadi kabeh wong mestine di makom, kabeh makom ya ana aktore. Likul limakomen rijal walikul rijalin makom. Jadi makom aten iki ora usah mbok nut temen-temen piye cara syariat kita kon ndonga. Cuma nggih kudu mbok anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wis kliwat kok didongani. Malane jalla hukmul azal ayyando fa'ilal ilal. Jalla mahluhur apa hukmul azali hukum zaman azali ayando fa ento terkait idofanu terkait utawa kasandek napa hukum azal ilali maring pira-pira alasan walam inayat. Artinya zaman kita hidup pun sebenarnya kita tidak bisa ngelola kehidupan itu tidak bisa. Nah kalau sama nggak bisa nanti setelah mati juga tidak bisa. Ya sudah, ketika kita hidup yang ngelola juga Allah, ketika mati juga yang ngelola. Bedanya apa? Nah, ini di sini terus kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tapi kenapa kita ragu terhadap kehidupan setelah kematian? Karena ketika kita hidup seakan-akan kita tahu cara hidup. Makanya Allah itu tersinggung betul ketika ada orang merasa bisa ngelola cara hidupnya. Makanya kata Allah kalau gojlok orang-orang yang kepedean itu, kalau kamu top, mbok jangan mati. Itu falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu merasa top itu jangan mati. Di mana-mana mati itu tidak top. Falaula idza balaghatil khulqum wa antum khina idzin tanzur. Mbok ketika nyawa kamu sudah sampai kerongkongan, kamu tarik lagi supaya kamu tidak mati. Mati itu tidak top. Katanya kamu top kok. Mati. Jangan mati. Kalau top itu jangan mati, jangan miskin, jangan tua, jangan jadi jelek. Pokoknya top terus gitu. Itu digocol sama Allah. Tapi orang itu lupa bahwa nah ketika sehat begini kita seakan-akan ngelola kehidupan. Nah gara-gara merasa ngelola seakan-akan kalau mati lalu saya gimana ya kalau mati. Nah cara berpikir masyarakat gini, kalau kampung ini mau dibalik sama Allah, mau ada adab, logikanya yang tahu akan ada adab itu pasti sudah pergi. Padahal Nabi Yunus pergi ini bukan karena takut adab, mangkel. Nabi Yunus itu minggat tadi abaqo itu. Abaqo itu kalau dalam bahasa Arab pergi gak pamit ya. Kalau orang Jawa bilang minggat. Kalau itu sebenarnya saking mangkelnya, saking emosinya, beliau akhirnya meninggalkan kaumnya tanpa pamit. Tapi kaumnya itu menjadi tahu bahwa ini serius Yunus. Buktinya dia agak berani di kampung. Berarti mau ada adab betul itu. Dan efek positif dari teori itu, teori kultur tadi. Akhirnya mereka tobat. Saat itu juga mereka wiridan di lapangan. Terus semua kesalahannya diselesaikan. Sampai ada rumah yang sudah dibangun permanen karena di tanah tetangga. Dirobohkan saat itu juga. Bahkan ada batu yang dulu nyuri. 1-2 batu yang dulu hasil nyuri saat itu juga dirobohkan dikembalikan sama penghuni. Hari itu semua kedoliman diselesaikan. Ini penting saya utarakan, jadi tobat itu tidak hanya istighfar. Kalau istighfar ribet, tobatnya orang punya utang terus istighfar gitu kan ribet. Kan ribet itu. Ada punya utang terus minta maaf itu kan ribet itu. Harus diselesaikan itu. Tobat. Terus tobat diterima sama Allah. Batas akhir finish dari harusnya ada adab misalnya Senin, Selasa, Rabu, harusnya Rabu itu sudah kena adab, ternyata Rabu itu tidak kena adab. Nabi Yunus sebetulnya juga penasaran kampungnya itu kena adab tidak, dilihat dari jauh ternyata tidak, tambah kecewa dia gitu.
Wah ini saya kalau pulang pasti dibunuh karena saya ada pembohong. Di masyarakat situ ada aturan siapa yang bohong dibunuh. Padahal Nabi Yunus ngumumkan nanti Rebu ada azab. Kira-kira gitu. Ternyata Rebu itu udah ada azab, makanya dia sudah di batas kampung kembali minggat lagi karena nanti pulang pasti dibunuh karena dia ada kebohong. Ya akhirnya masyhur itu, terus dia ikut nelayan sekenanya, yang penting lari dari kampung, ikut nelayan sekenanya. Zaman itu, ini saya ulang lagi zaman itu. Nanti ini efeknya nanti ke tauhid. Zaman itu para nelayan tuh kayak sepakat. Kalau ada kapal atau perahu kok mau tenggelam, itu pasti ada yang minggat. Hanya minggat itu pergi tidak terhormat itu. Terus fasahama fakana minal mudhadin. Nah, dulu tuh orang sudah punya peradaban. Ini cerita kultur, sudah punya peradaban. Punya peradaban. Ya sekarang gini, kalau nyemplungkan salah satu kan tidak adil diundi. Ternyata yang keluar dia Nabi Yunus. Terus mereka tahu ini orang nggak pantas dikorbankan karena Nabi di mana-mana itu ganteng. Memang Allah itu punya sunat unik. Nabi itu harus paling ganteng di kampungnya. Nasabnya juga harus paling baik. Kabar-kabarnya juga istrinya harus paling cantik. Itu memang aturannya gitu. Nggak tahu saya. Dulu saya juga janggal. Kenapa Nabi aturannya harus gitu? Tak angen-angen di pemimpin LU ya izin itu. Maksudnya misalnya pemimpin dia masak keriting itu kan piye gitu rasanya itu. Jadi Nabi itu pasti itu paling ganteng di kampungnya, terus dari nasab ya terbaik, terus rata-rata istrinya itu ya selain solihah itu ya paling cantik. Karena ya dibully kan, sowar tidak jadi Nabi, bujane elek kan ya ribet kalau misalnya ada yang bully gitu kan juga ribet. Singkat cerita terus dia akhirnya ditenggelamkan, dibuang karena beliau seorang Nabi, faltaqamahul khut. Beliau ditelan ya. Iltiqam itu tidak digigit, ditelan ya. Karena ditelan beliau tidak mengalami dikunyah, ditelan. Iltiqam itu ditelan. Karena beliau seorang Nabi di dalam batnil khut itu di perut. Itu dia wiridan. Dan barokahnya wiridan itu perut ikan ini menjadi masjid. Dia nyaman di situ nyaman karena terus ngalami karomah lah. Andekan wali itu ngalamin karomah. Nah kesimpulan dari cerita ini itu apa? Masyarakat itu akan selalu dengan kulturnya sendiri. Para nabi juga punya kultur sendiri. Dan Allah yang ngelola itu semua. Saya ulang lagi, Allah yang ngelola itu semua. Makanya terus dua kultur ini kalau Allah menghendaki itu gampang sekali. Akhirnya yang terjadi apa? Nabi Yunus jadi kasih sanksi Allah karena pergi tidak pamit. Masyarakatnya justru enggak karena tobat. Dan tobatnya masyarakatnya ini karena kekeliruan Nabi Yunus. Keliru dengan makna bukan dosa. Andaikan Nabi Yunus saat itu kok di rumah ingin menyaksikan adab, itu masyarakat mesti gak percaya kan ada adab. Mau ada adab kok dia di rumah gitu. Jadi unik, Allah cara ngelola masyarakat itu unik. Nah, dari keunikan cara Allah ini kemudian lahirlah ilmu yang bernama ilmu tauhid, ilmu tawakal, ilmu pasrah nang pangeran itu. Karena kemarin pas Pak Yusuf sama Bu Sulis sowan saya itu tak beri cerita agama itu milik Allah. Jika teori yang dikatakan manusia itu ya teori saja, tetap semua itu di tangan Allah. Ya saya saat itu cerita, misalnya saya ditanya, ini besi, materi besi dengan kaca itu kuat mana? Mesti kita menjawab kuat besi. Tapi saya yang mengendalikan besi dan kaca. Ternyata saya punya merencanakan menghancurkan besi, menetapkan kaca ini tak simpan, akhirnya puluhan tahun. Yang ini saya rencanakan saya hancurkan gitu. Andai kan si yang menjawab tadi tahu rencana saya mesti kuat bilang kuat kaca. Gitu. Semuanya contoh paling gampang tadi. Dinosaurus itu hewan paling kuat malah musnah. Pitik yang nggak kuat sampai sekarang. Karena Allah bikin dinosaurus itu punya rencana dihancurkan ya. Sementara ayam enggak, gue rame-rame dunia gitu. Sehingga ya sudah. Nah, agama itu seperti itu. Agama itu sesuai rencana Tuhan. Sehingga ini cerita Nabi.
Sehingga Nabi itu kadang nggak tahu bedanya antara sesuatu yang punya data, punya perangkat-perangkat untuk menuju A misalnya, itu nggak tahu bedanya. Jadi kalau Nabi ditanya misalnya gini, onta itu lahir dari betinanya, dari indukannya bisa, ya bisa. Lahir dari batu, jawabnya ya bisa. Kalau dia seorang Nabi pasti jawab bisa. Jadi kalau Nabi ditanya, mata air itu keluar dari bumi kedalaman 7 meter, bisa. Keluar dari sini, dari meja, jawabannya ya bisa. Karena Nabi itu saking dekatnya Allah, tahu betul bahwa perangkat di dunia ini tidak bisa mendikte Allah. Semua itu kehendak Allah. Logika yang terbangun Nabi itu sebenarnya gampang ya. Kalau kita teliti itu hanya gampang, itu sesuatu yang benar itu pasti bisa dijelaskan secara gampang. Nah ini ngaji tauhid biar tidak terlalu berteori itu. Karena kalau saya cerita uang pinter jenengan. Nah, dan saya tidak ingin pinter tentang uang. Tak beri contoh. Nah ini sebenarnya nanti kalau sampean suatu saat meninggal ketemu mungkar nakir itu tahu cara menghadapi. Nanti tak warai tekniknya. Tak warai tekniknya. Makanya ada cerita, agama ini baik sekali. Orang bocorkan ujian nasional itu kriminal, bisa ditangkap Pak Rosidi. Tapi agama ini, pertanyaan mungkar nakir dibocorkan semua kiai. Itu nggak ditangkap sama mungkar nakir. Harusnya kan rugi karena ini pertanyaan. Tapi semua kiai kan sudah membocorkan. Nanti pertanyaannya di kuburan itu buka Tuhanmu siapa, agamamu apa. Itu kan sudah dibocorkan. Tapi itu nggak dianggap kriminal. Sementara kita sekolah SD, sekolah SMP bocorkan soal itu dianggap kriminal. Padahal harusnya boleh. Maksudnya kalau menuruti teori itu harusnya boleh kan. Mau pertanyaan mungkar nakir saja dibocorkan kan. Ada dasarnya. Ya tapi kan tidak ada itu. Harusnya boleh. Tapi kan terjadi gak ujian kalau dibocorkan itu. Artinya agama ini begitu baik. Pertanyaan yang taruhannya surga neraka saja dibocorkan. Kurang apanya baiknya agama ini? Pertanyaan sepenting itu dibocorkan dan kiai-kiai nggak ditangkap sama mungkar nakir, ya udah itu. Saya ulang lagi ya supaya kita ingat fitrah salimah. Soal Anda modern monggo lah, tapi saya sebagai kiai akan ngajari kalian tentang fitrah salimah. Jadi kalau kamu itu benar-benar beragama, ini misalnya kertas, ini lempengan baja. Kalau kamu beragama, kalau ditanya kuat mana, ya terserah jenengan. Karena bisa saja kertas ini aku punya niat tak simpan di arsip nasional. Baja ini tak niatkan, tak luluhkan, tak hancurkan. Sehingga kalau kita ngomong ya secara materi harus ditambah ya, secara materi kuat baja ya Allah. Tapi secara substansi jenengan ya terserah jenengan, monggo. Nah, di sini yang mulai orang lupa itu karena selalu menjawab pasti kuat baja. Kata pasti ini yang akhirnya orang menghilangkan teori beragama. Berdasar logika. Berdasar logika. Nah akhirnya para nabi, para wali itu ditanya. Saya punya kitab karangannya Abdul Hamid, orang alim. Kitab itu dulu saya ngaji lama sekali, sampai sekarang saya pelajarin. Manusia itu dijebak hukum adat, padahal adat itu ya tidak terlibat. Misalnya kalau ada telur jadi ayam normal gitu. Ya tadi indukan onta melahirkan onta normal itu, indukan sapi melahirkan sapi normal. Tapi kalau para nabi itu bilang ya nggak normal. Nggak normal artinya tetap ada kekuatan Tuhan. Indukan onta tahu apa tentang onta? Dia punya kekuatan apa? Bisa melahirkan onta, bisa menciptakan onta di perutnya, bisa ada jantungnya, ada paru-parunya, ada ususnya. Dia bisa apa? Di situ ada tangan Tuhan. Itu. Karena para nabi cara berpikir gitu, melihat tembok ya sama. Tembok sama indukan onta itu sama, sama-sama mungkin mengeluarkan onta. Sehingga ketika Nabi Soleh ditanya, bukti apa kekuasaan Tuhanmu? Apa bisa mengeluarkan onta dari batu besar ini? Jawabannya Nabi Soleh ya bisa, langsung saja bisa. Dan mukjizatnya Nabi Soleh masyhur itu keluarlah onta dari batu. Karena secara teori ya tadi, coba onta indukan apa seorang profesor, apa seorang ilmuwan sehingga bisa menciptakan anaknya. Apa dia terlibat dalam menciptakan jantungnya, paru-parunya, ususnya kan tidak juga. Telur bisa apa coba? Gobloknya bukan main telur itu kan. Tapi bisa mengeluarkan ayam, dia bisa apa?
Nah, para nabi, para wali itu tahu semuanya itu kekuasaannya Allah. Nah, kalau karena kekuasaan Allah bedanya apa dengan tembok? Makanya Nabi Muhammad ketika di padang pasir, sahabat bingung nggak ada air, ya Nabi santai aja. Ini gimana Nabi nggak ada air, nanti orang mati kehausan. Nabi ya santai aja. Kamu ingin air katanya? Iya. Nabi nunjuk apa itu ya sudah, terus ada air. Ada yang keluar dari jemarinya, ada karena Nabi itu nggak tahu bedanya antara ini mungkin dan tidak mungkin tuh, nggak tahunya itu ya semuanya itu Allah. Kalau kamu kan nggak, wah daerah gini nggak mungkin ada air. Ini kan padang pasir. Air itu biasanya di daerah hutan gini malah berteori macam-macam. Seakan-akan tidak ada Tuhan. Jadi kalau orang nggak bakat wali pasti berpikirnya gitu. Makanya nggak wali-wali itu memang nggak bakat karena itu kan artinya menafikan kekuasaannya Allah kan. Seakan-akan Allah tidak mampu bikin air di situ. Tapi kalau Nabi santai aja. Makanya Nabi Ibrahim ketika mau dibakar ya santai aja. Menurut beliau api bisa apa? Jadi itu meskipun hukum adat itu ya selalu berjalan. Normalnya api yang membakar, di padang pasir normalnya ya nggak ada air, normalnya batu ya nggak mengeluarkan onta. Tapi kamu jangan terjebak oleh keseharian yang Anda lihat. Tetap di balik itu ada kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga banyak manfaat dalam video ini. Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk menonton video kami. Kami admin Munir Channel mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.